Caso di señora Alicia Kemlani mi ta hopi lamentabel, pasobra e ta duidelijk, di mi opinion, e ta duidelijk un caso di persecucion politico. Bo ta wak un señora cu repetidamente a yuda no solamente, por ehempel, mi persona, un Miguel Mansur, un Marisol Lopez Tromp, pero partido MEP mes pa añas. Bo por puntra señor Boshi Wever, bo por puntra otro politiconan cu tin un carera largo, politiconan activo, politiconan cu no ta activo, y tur por bisa cu Lisha a yuda tur hende. Tempo ami ta traha na Universidad di Aruba, Lisha ta e persona cu bo ta acerca pa cierto documentonan. Bo sa cu aki na Aruba hopi documento ta dificil pa haya, via Lisha bo ta haya e documentonan. Ami, den varios entrevista cu prensa, cu hasta boso medio, mi a referi varios biaha na Archief di Staten. Pakico? Pasobra bo ta haya informacion. Anto, locual ta mas lamentabel ta cu bo ta wak con e organisacion aki falta independencia. Pasobra un par di siman cu señora Alicia no tabata tey, su trabou completamente para. Pasobra no tin un otro hende pa neem waar e totalidad di locual señora Alicia tabata hasi. Esey no ta pa kita e trabou di otronan, cu cada un tin un funcion, pero ta un persona so ta encarga cu archief, un persona so ta encarga cu e beheer di archief aki. Anto, pa colmo de los colmos, nos no tin un ley cu ta regla e archief. Bon, mi mes no a wak ainda, mi ta un dies lo mi cuminde, m'a wak un par di biaha despues di locual a sucede y prome semper e relacion semper ta super bon. E no ta un secreto publico, señora Alicia no ta AVP, pero ami por bisa cu seguridad total cu semper el a yuda mi na un manera profesional, duna mi tur informacion y nos a wak cu un di e cos cu mi ta supone cu a causa hopi malcontento cerca gobernantenan ta cu el a duna na señora Daphne Lejué un documento cu a sali for di gobernador. Anto e documento aki tabata devastador pa cu e presidente anterior di Staten, señor Adi Thijssen, pasobra den e documento ta mustra bon cla un biaha mas, no tabatin necesidad pa nos lesa e rapport y e carta aki di gobernador pa nos sa cu e dia ey tabatin un atentado contra nos democracia, ora cu sin quórum bay acepta mocionnan, pero e tabata tremendamente bon cu gobernador a pone preto riba blanco y por trek in e decision fatal aki pasobra esaki si ta un rumbo cu, sin exagera, ta un direccion di dictadura pa Aruba. Kiermen mi ta hopi contento cu gobernador a interveni, mi ta hopi contento cu comunidad henter a condena e manera di proceder ey di señor Adi Thijssen di e coalicion di tempo ey.